Ayo, Bu. Ayo, Bu. Jangan sampai massempajaki, massempajaki, tapi mega tabali sisala, bali bola, Bunda, di. Uparingerangi siki. Massempajaki, massempajaki, tapi Masya Allah. Sombongnya luar biasa. Ih, borrona luar biasa. Nappa iya ko majjillo, tania na limanna napake majjillo, timunna mani. Maga siki je, yanu niga. Tania na limanna napake majjillo, timunna mani. Maga siko je, ai makkere-kere kami te niga si. Iya Yasma. Maga si. Niga je. Biasa iya ko mita ka makkunrai makkoro, Bunda, biasa kami lao doang ko Puang Allah Taala makkada, "Eh, Puang, aja tapalisu timunna, Puang." Karena kan rahasia ilahi. Masya Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Massempajaki, tabe, ternyata sholat itu penghapusan. Orang yang sholat itu mencegah dari perbuatan keji dan, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya ko passempajangi, Bunda, matabe. Beda itu ampe-ampena to passempajangnge sibawa de'na massempajang. Iya. Iya ko engka makkunrai baine massempajang, ketatannya kepada suami juga luar biasa. De' nengka nagerra-gerra lakkainna. Di? Bu. De' nengka nagerra-gerra lakkainna. De' to gaga ko batu-batu. Iya. Itulah cahaya sholat, Bunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengawali Isra Mi'raj kita pada malam hari ini, saya mengajak kepada Bapak Ibu untuk berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Semua. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yusriqus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ila akhiril ayat. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Ibu, sehat-sehat mana muki? Alhamdulillah. Bapakna sehat mana mui? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Sehat-sehat mana mungkin? Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Yang pertama, apa kata Rasulullah? Barang siapa yang meninggalkan rumahnya, niatna melo elo maringkalinga nasihat agama. Melo ka jolo makkutana, Ibu. Ibu, aga niatta lo mammiraja? Maga beppa? Ibu. Aga niatta, niatta. Maringkalinga ceramah, Ustaz, maringkalinga nasihat agama, alhamdulillah. Apa kata Rasulullah? Iya ko iya tu niatta, Bunda, insyaallah. Iya ko iya tu niatta, Pak, tudat-tudatta iwenniwi. Padai appalanna naseng Nabitta, iya ko massempajang sunnaki 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Masya Allah. Ibu, kurang moki massempajang sunna 1000 rakaanna? Arua lagi rakang. Hai, micawe ni Bunda, macawe ni, micawe ni. De na jika benda kan siuleng lagi, siuleppi. Iya, siuleppi. Tanggal 1, taung 1 Ramalang, Maret. Berarti, iya, siuleng mani. 30 mani essona. Bulan Februari 20 mi arua essona, 30, 31, pas 1 bulan ini hari. Ayo. Tabe he. Tudang-tudangmi iwenniewe pada yakko massempajang sunnaki 1000 rakaat. Alhamdulillah. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Sininna yetu onna talallau iye onna, Ibu. Semua yang kita lewati tadi itu, Pak, bahkan semua yang ada di sekeliling kita, pala barang ini, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye beppae tabawa iye, Bu. Ibu. Ibu. Siddi mega je tau punna iye. Apa nappa le warnana? Ya? Mangkok-mangkok arisa je kapang iye. Pada-pada je wita warnana. Iyana beppata iwenniewe, Bunda, insyaallah akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iyana mangkok-mangkok tae saragammi iwenniewe akan menghadap ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nasalaiki, Pak, Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya pale iya ko macilakaki natamaki neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Iyana sabbitta iwenniewe mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, magi nangka iro atatta ipitri, ritu kaseng ipitri okko e. Kenroi. Kenroi. Niga siaseng okko e. Isellei si pale Fitri. Puang, magi nangka Haji Hadi. Haji Hadi ite. Magi nangka tatta iro Rahma, Rahma ditu asengnge Rahma kapang. Magi nangka tatta iro Rahma Puang tapattama ko ri neraka paccallata. Saya ini saksinya, ya Allah. Iya sabbinna Puang. Pernah satu malam, ya Allah, dia hadir, dia bawa kue, ya Allah. Iya nae. Saya saksinya, ya Allah. Saya tidak akan biarkan, Puang. Saya tidak akan tinggalkan. De usalaiwi, Puang, sebelum tapattama rewa lokko ri suruga pammaseta. Alhamdulillah. Masya Allah. Inilah keistimewaannya, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Magai? Oh, matuppa siteng. Yang sangat istimewa pada malam ini, Pak, Ibu. Ibu. Itu matinro. Oh ya. Yang sangat istimewa pada malam ini, Bunda, nasabbiwiki malaikae wennie, Pak. Nasaba iyana tudang-tudatta e napurio Puang Allah Ta'ala. Nasaba riona Puang Allah Ta'ala mita yatanna sipulung-pulung, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Kat! Malaika, sengaja kupaloppoi sadakku okkoe supaya iyaro te cakkarudina si, maka jero ustaz ro. Kat! Engka tu atakku okko batu-batu e. Sipulung-pulungi okko tu Masjid Nurul Amin. Ya. Sipulung-pulungi okko Masjid Nurul Amin tu. Apa kata Allah? Engkau turun saksikan, wahai malaikatku. Sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah dilaksanakan. Masya Allah, malaikat turun hadir menyaksikan kita pada malam ini, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, itu, itu. Malaikat hadir, Pak, menyaksikan kita pada malam ini. Tidak hanya turun menyaksikan, tapi naillau doangangi malaikat, Pak. Apa doa malaikat? Allahummaghfir lahu. Ya Allah, paddampengiwi sininna dosa-dosana atatta iyaro engkai maringkalinga nasihat agama, ya Allah. Amin ya rabbal. Yang kedua, warhamhu Allahumma. Ya Allah, ya Tuhan kami, rahmati ya Allah hamba-Mu yang hadir datang duduk mendengarkan nasihat agama itu, ya Allah. Alhamdulillah. De'pa tasalaiwi tudangatta, Pak. De'pa tasalaiwi tudangatta, Bunda Besti. Oh, Besti. Oh, makura Besti, oke. Tapi Bunda, insya Allah Isra Mi'raj kita pada malam ini 10 tahun, 20 tahun masih bisa disaksikan oleh anak cucu kita pada malam ini. Insya Allah. Kenapa? Isra Mi'raj kita pada malam ini diliput, didokumentasikan langsung oleh channel Nukman Besti. Masya Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tudang-tudang gammaki makkatenni HP, manontong-manontongki YouTube. Jangan lupa ketik Nukman Besti. Di? Ayo. Ketik Nukman Besti. Apa? Kemana mau ke jangan pianre na? Oh. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subreker Besti. Subscribe maksudnya. Yang mensubscribe Lukman Besti, insya Allah saya doakan diluaskan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Selanjutnya, Pak Ibu, isingkani nasaba madalangi wenni mabela bolae. Ya. Ah, biasa. Kabuaki jolo perjanjian setengahna 10 pajani, Dek. Oke nih? 9.30 pajaki, Bang, Dek? Iya. Idi tu makkibua perjanjian, Pak Imam? Iya, setengahna 10. Isingkani nasaba setengah jam waktu. Nasaba Pak Ketua makkada, "Iya, cocok, Ustaz." To manre na beppa. Oh, Ibu. Ada amalan di bulan Rajab sampai datangnya bulan Ramadan. Siapa yang tahu doanya? Ayo. Ada doa yang dianjurkan oleh Baginda Rasulullah khusus di bulan Rajab ini, Bunda, tabe, doa semeni. Apa kata Rasulullah? Sering-seringlah berdoa dengan mengucapkan doa ini, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina." Anre ni. Doa makan itu, Ustaz. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi umur kami di bulan Rajab, ya Allah. Berkahi umur kami di bulan Sya'ban, ya Allah. Wa ballighna Ramadan, dan pertemukan kami dengan bulan Ramadanmu, ya Allah. Ini selalu yang kita mohonkan, Bunda. Deh, Opa. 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 Ini yang selalu kita mohonkan, Pak. Eh, Puang, tapasiruntu kekasi uleng ramalatta, Puang. Pasiruntu kekasi uleng ramalatta, Puang. Pertemukan kami dengan bulan Ramadan, ya Allah. Mohon kepada Allah, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Inilah yang dianjurkan, yang napagguruangi Nabitta di bulan Rajab, selalu membaca doa ini. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Nasaba magi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna iddatasy syuhur indallahi isna asyara syahran." Ada 12 bulan di sisi Allah. Fi kitabillah, yang sudah ditetapkan oleh Allah. Jadi, itu 12 uleng, Pak. Itu 12 uleng, Ibu, Puang Allah Ta'ala tu kibbuai. Tania Nabitta kibbuai, tania tau kibbuai. Puang Allah Ta'ala fi kitabillah, yang menetapkan itu, yang menentukan itu adalah Allah. Kapan Allah ciptakan itu? Yauma khalaqas samawati wal ard. Ri wettunna ipancaji langi'e, ipancaji tanae, napancaji toni ulengnge Puang Allah Ta'ala. Engka mapalai uleng-uleng sellengnge? Apa? Niga mapalai uleng-uleng sellengnge? Walengngi doi. Alhamdulillah, nala deceng, degaga mapalai. Atau mapalai uleng-uleng sellengnge, Nak? Aga je mujama tu? Ada 12 bulan we tabe, Pak, Ibu. Tapalai ulengnge. Yapa tu Masehi, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. De yakkinyawangngi. Tapi sesenna uleng sellengnge, Pak, Ibu, Pak, Ibu. Mama, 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 iya ko purai Mei aga, we Juni, Nak, de napikkiriki. Iya ko purai November, mama, mama apa? We Desember, Nak. Iya ko purai Januari, mama apa? Februari, Nak, de napikkiriki. Sisenna makkutana ananae, "Mama, mama, mama, kalau sudah bulan Muharram apa?" Oh, loko makkutana ko Pak Iman, Nak. Oh. Loko masigi e. Ini, tabe. Ibu, bulan Islam dimulai bulan? Yako pura Muharram? Yako pura Safar? Oh, ala datu tu nossenna Rabiul Awal nasaba manre sisokko okoro. Rabiul Awal, Rabiul, Jumadil, Jumadil. Yako pura Jumadil Akhir, iya na ulengnge mi. Bulan Rajab, setelah bulan Rajab bulan, yako pura Sya'ban, mappuasaki 30 essona. Yako pura Ramalan tamani Sawwaleng, yako pura Sawwaleng Sul, lalu kemudian ditutup dengan bulan Sulhijjah. Tapalai iyana e. Di. Apa kata Allah? "Minha arba'atun hurum." Ada empat bulan yang mulia di sisi Allah. Yang pertama, kata Rasulullah, tidak dijelaskan dalam Al-Quran makkeda iya ulengnge, tapi makkeda Nabitta, ada tiga bulan yang berturut-turut, kata Rasulullah. Yang pertama bulan Zulkaidah, Zulhijjah, dan bulan Muharram. Ini bulan mulia. Dan yang satunya lagi adalah di antara Jumadil Akhir dan bulan Sya'ban, iya na ulengnge uleng Rajab. Hurum, kata Allah, mulia, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa yang berbuat baik di bulan ini akan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah. Nigi-nigi panre tau okkoewe, nigi-nigi maega sidekkana okkoewe, ipalepi-lepi toi appalanna okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi ini malam, Ibu, Ibu, iye beppata iwenniwe tassidekkangngi matu e. Ko ita baronggo e. Insya Allah napalepi-lepi appalanna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Sebaliknya, barang siapa yang berbuat maksiat, barang siapa yang berbuat dosa, juga akan dilipat gandakan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tabe tajagai eppa ulengnge. Kenapa? Ini adalah bulan mulia dan sekarang ini kita sudah berada di bulan Rajab. Taparakaiwi dua ngesso mani, Bunda. Iya. Barang siapa yang berbuat zalim, barang siapa yang berbuat maksiat, barang siapa yang berbuat dosa, akan dilipat gandakan dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi yako engka to sisala-sala mabbali bola sibombe. De'to gaga kapang ko Batu-Batu. Mega? Oi, Bu. Oi, Bu. Tapi Bunda de' mapparingerrakka e. Iya, inilah gunanya kita saling menasehati, Pak Ibu. Iya. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Apa kata Rasulullah? Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahminya, kata Rasulullah. Upakkolingaki. Oh, Bu. Tangkalingai. Ya manenna iya. Tangkalingai. Apa kata Rasulullah? La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Terus saya mau biasa memutuskan tali silaturahmi. Hei, jangan pura-pura tidak tahu. Sibombe. Memutuskan tali silaturahmi sibombe, Bunda. Jadi tabe he, iyaro engkae nabali sisala mabbali bola tabe, Bunda. Apalagi sibola mokki nameloki sibombe pi. Sibola namelo sibombe. Tau de sisa gaga iya. Engka ga ko Batu-Batu mangkae? Engka? Tabe, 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 Bunda di. Iya. Iya, ko engka tabali sisala bali bolata iwenni, Bunda, setelah keluar dari masjid ini, loki katte bolana. Assalamualaikum. Niga je, iya je Rahma. Maga ko Rahma. Weh, to siaddampa-dampeng silessureng. Mattega maki baja sangadi, makkeda Ustaz Besti, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga mereka yang meninggal dunia, lalu kemudian ada bombeknya yang dia tinggalkan. Ayo, Bu. Lo memang ni milau dampa di. Ayo, Bu. Siap untuk ke rumahnya bombeta malam ini? Tabe, Bunda, mapa jana melo kisi sala-sala na idi pada idi je. Keluarga yang terdekat itu adalah tetangga. Keluarga yang terdekat itu inilah semua jamaah Masjid Nurul Amin. Itulah keluargata, Bunda. Namuto maega duina silessuretta ko Jakarta. Namuto pekkogi sogi'na. Tapi ketika kita sakit sekarang ini, yang akan membantu itu adalah tetangga. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di, ayo. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Jangan kiputuskan tali silaturahmi. Ini pesan saya yang pertama. Di peringatan Isra Mi'raj ini, ajana naipallebbangengngi appammula pertama lettu cappa'na, ajana, Pak, tapala manenni di, tapala manenni, Pak, di perjalanannya baginda Rasulullah, tapala ni, Pak. De, Pak. Makkedai Nabitta, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Jadi, iyatu Isra Mi'raj, Pak, iyatu Mi'raj e, tania elo'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tania elo'na Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya ko elo'na Nabitta tidak masuk dalam akal pikiran manusia. Mana mungkin Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Iya ko meloki mappesawat, Pak, 6 sampai 7 jam. Tapi bayangkan, Pak. Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Palestina, 6 sampai 7 jam ya ko meloki mappesawat, mappesawat ya, Pak. Dulu dalam riwayat dijelaskan, ya ko makkinyarangi, nyarang, oh, Pak, nyarang, nyarang, iya kuda. Iya ko meloki makkinyarang, Pak, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, siuleng pa, Pak, nappa ki lettu. Itu pun nyarang VIP. Macommoi. Iya ko nyarang doko, ih, sitauppa nalettu. Pak. Tapi kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperjalankan oleh Allah dari Masjidil Haram hanya sepertiga malam oleh Allah, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Sekarang, aga ja yaseng Isra, Ustaz? Tapi, Pak, iya tiasengnge Isra adalah berjalan di waktu malam. Jaji, ko engka tau jokka mawenni, Isra asenna itu, Pak. Iya ko meloki lo galungnge na tangnga benni. Meloki lo kenro, Ambo Dewing. Isra. Berjalan di waktu malam itu, Pak, Isra namanya. Iya. Bo, mallaga sibawa lakkainna nabawa maneng cara-carena. Meloki lo kenro tu. Emak Nalina, Isra. Jokka wenni mi. Iya. Rasulullah berjalan di waktu malam. Tapi ternyata, Pak, dari Masjidil Haram, de na langsung Nabitta ibawa lo ke Masjidil Aqsa, de. Makkedai malaikat Jibril, "Mama, go." Ibawani Nabitta dari Masjidil Haram, ternyata ipaleppangi jolo Nabitta okko Madinah. Makkedai Jibril, "Assempajang ko ruang rakang." Pura massempajang Nabitta ruang rakang, makkutana Nabitta, "Ma hadza makanun ya Jibril?" Onrong aga iya? Makkedai malaikat Jibril, "Muhammad, nanti engkau akan berhijrah di tempat ini." Itulah sehingga dalam riwayat, Pak Ibu, ya, Nabitta hijrah dari tanah suci Mekah ke Madinah. Dari Madinah de na langsung lo ko Masjidil Aqsa, de. Ternyata ipaleppangi jolo Nabitta okko Bukit Tursina. Ibu, Ibu. Terus semuanya Bukit Tursina. Pura massempajang ruang rakaan Nabitta makkutana ko Jibril, "Ma haza makanun ya Jibril?" Onrong aga tosi ya Jibril? Makkedai malaikat Jibril, "Kallamallahu Musa taklima," okkonie Muhammad mabbicara Nabi Musa sibawa Puang Allah Ta'ala, okkonie onronna Bukit Tursina. Ibu, kenal Nabi Musa? Hei, kenal di mana kisah tak? Tahu, bukan kenal. Engka to ko Cempa, Puang, kutanai makkadaka kenal Firaun, nasang kenal, usas makkadaka, oh, melo karrewa masiga iya engka keluargana Firaun. Kallamallahu Musa taklima, makkedai malaikat Jibril, okkoini natarima to kitta'na. Nabi Musa alaihi salam adalah kitab Taurat, Pak Ibu. Dari Bukit Tursina ternyata depa nalangsung ibawa lo okko Masjidil Aqsa de, ipaleppangi okko Baital Lahmi. Makkedai Nabitta, "Ma haza makanun Jibril?" Onrong aga tosi pale iya Jibril? Nasokkoini jaji Isa alaihi salam. Masya Allah. Dari Baital Lahmi, nappani ibawa Nabitta lo ko Masjidil Aqsa, okkoni Masjidil Aqsa, massempajangi ruang rakaan Nabitta alena imam, makmumnya 24 nabi dan rasul, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tau mate maneng. Itulah yang mengisyaratkan kata para ulama hakiki kita. Ya. Para ulama hikmah kita, inilah mengisyaratkan bahwa Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangulunna sibaya manenna nabi, penghulu semua para nabi. Pada saat di Masjidil Aqsa, beliau memimpin sholat dan makmumnya 24 nabi dan rasul Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selesai Isra. Sekarang Mi'raj. Makkedai malaikat Jibril, "Mama, to menrena." Iyana yaseng Mi'raj. Jadi, yakko engka tau menre tu, Mi'raj asenna. Menre lantai dua. Kira-kira tu. Mi'raj. Secara bahasa, yang dimaksud dengan Mi'raj adalah naik. Makkenre kaluku ite. Melo kaluku enro, Mi'raj. Menre, semua yang naik itu Pak Mi'raj itu menurut bahasa. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimi'rajkan oleh Allah. Dimi'rajkan oleh Allah bersama dengan malaikat Jibril, nasaba melo isiruntu Puang Allah Ta'ala. Menreni Nabitta okko langit pertama bertemu dengan Nabi. Ayo, Bu. Bertemu dengan Nabi. Oh, Besti. Di langit pertama bertemu dengan Nabi A. Di langit kedua bertemu dengan Nabi I. Di langit ketiga bertemu dengan Nabi Yu. Di langit keempat bertemu dengan Nabi I. Mapa si na Isa? Nabi Idris. Di langit kelima bertemu dengan Nabi Ha. Nabi Harun alaihi salam. Di langit keenam bertemu dengan Nabi Musa alaihi salam. Di langit ketujuh bertemu dengan Nabi I, apa sih, Isa? Ibrahim alaihi salam. Isa lemmi nafsi. Di langit terakhir bertemu dengan Nabi Ibrahim. Dari langit ketujuh, makkedai malaikat Jibril, "To materrusi menre Muhammad." Ternyata belum langsung ke Sidratul Muntaha. De', Pak. Ternyata leppangi okko Baitul Makmur, okkoni onronna malaikat. Di sinilah tempatnya malaikat di Baitul Makmur beribadah kepada Allah sampai datangnya hari kiamatnya Allah. De' nengka napaja malaikat. Akkasiwillo ri Puang Allah Ta'ala. Mattawafa, matterru okkowe di Baitul Makmur. Okkoe ni Baitul Makmur, makkedai malaikat Jibril, "Muhammad, tabe he millau dampeng maraja. Idi na matterru menre. Karena kapan saya terus naik ya Muhammad, saya akan hancur," kata malaikat Jibril. Itulah sehingga dalam kitab Barasanji, Pak, iya, biasa tu kapang tabaca, ya ko padonganna Muhammad Ja'far Al-Barasanji menyampaikan dalam kitab Barasanjinya, "Ya Muhammad, anta nurun fauqa nurin." Muhammad, engkau adalah cahaya di atas cahaya. Muhammad, iya ko iya menre, musti hancuruka, idi na menre ale-aleta. Makkedani Muhammad, "Oke, Jibril." Menre'ni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko Sidratul Muntaha. De'pa pale nasiruntu Puang Allah Ta'ala ko Sidratul Muntaha, Pak. De'pa. Menre si satu tingkat Nabitta okko istawa namanya. Di situlah baginda Rasulullah bertemu dengan Allah. Mabbarasallangi Nabitta, aga barasallanna Nabitta? Attahiyatu mubarakatus salawatu tayyibatu lillah. Tabe. Berhenti di sini. Makkedai Puang Allah Ta'ala, najawab Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaina ayyuhan nabi wa rahmatullah." Dijawab kembali oleh baginda Rasulullah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi." Tabe pae. Makkedai topanrita pahikmata, pakanjakiwi sumpunna okkoe tahiyata e. Nasaba magi? Nabitta Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian dijawab lagi oleh baginda Rasulullah. Makanya ko massampajangi, Pak, Ibu, aja tapasisambung-sambungi lao pada ko nalelluki bokka mamang. Attahiyatul barakatuh salawatut thayyibatu, assalamualaikum. Assalamu. Tabe, tabe. Padi, oba. Oba. De nawedding pasisambung-sambungi. Oke, Pak. Attahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Talengngi spasi, Pak. Spasi. Oba. Spasi. Spasi. Iya, spasi. Iya, iya ko bahasa Quranna, sakta, berhenti sejenak. Attahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi. Kehormatan bagimu ya Allah. Makkedai Nabitta, attahiyatul mubarakat, kehormatan bagimu, keberkahan. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Eh Muhammad, saya sudah jamin engkau masuk ke dalam surgaku, kata Allah. Assalamu alaika, keselamatan bagimu, wahai Muhammad. Tapi makkedai Nabitta, aja nanaiya bawa salama, Puang. Tapi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin." Tapi selamatkanlah mereka hambamu yang saleh saleha. Kita semua lah ini yang dimaksud oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Masya Allah. Purani mabbarasallang Nabitta, dijawab oleh Allah. Lalu kemudian makkedai Puang Allah Ta'ala, "Muddani ladde'ka ko iko Muhammad." Iya. Itulah sehingga kata Allah, "Jibril, engkau jemput kekasihku Muhammad," kata Allah. "Muddani kau polena. Engka to ole-ole melo walengngi." Iya, singkat riwayat ini. 10 mani menne, Pak. Sesuai dengan perjanjian. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He Mama, engke ole-ole olekko." Natarimai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. No'ni lisuni, leppangi okko Baitul Makmur. Makkedai Malaikat Jibril, "Eh, magi poleni?" "Iya, pole lah." "Oke, torrewa namasiga. Nasaba melo disubu okko lino." No'ni Nabitta siruntu'i Nabi Ibrahim. Di langit ketujuh makkedai Nabi Ibrahim, "Eh Muhammad, poleni siruntu Puang Allah Ta'ala." Naseng, "Pole na." Aga ole-ole nalengngi Puang Allah Ta'ala? Naseng, "Engka je sampajang 50 rakaatna, 50 wettunna." Makkedai Nabi Ibrahim, "Millau tulunga Muhammad, iya ko massampajangi umma'ta ya Muhammad, millau tulunga naillau doanganga ilaleng sampajanna." Itulah sehingga dalam tahiyat, Pak, Ibu, "Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala sallam. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim." Apa kata Nabi Ibrahim, "Ya Muhammad, umatmu yang selalu mendoakan saya dalam salatnya, yang selalu membaca salawat Ibrahimiyah, seperdua ibadahku nanti di yaumil qiyamah, saya akan berikan kepada umatmu yang selalu membaca itu." Masya Allah. Kita semua lah ini, Pak, insya Allah. Tapi natajengi Nabi Ibrahim di yaumil qiyamah, nalengngi passidekkana Nabi Ibrahim. Seperdua dari ibadah Nabi Ibrahim akan diberikan kepada kita ini, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Oh, Pak. Bapak, engka keistimewaanna Nabi Ibrahim. Iyaro wettu makkeda Nabi Ibrahim, "Ya Allah, meloka massidekka okko atatta, Puang. Seluruh dunia, ya Allah, meloka massidekka." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ibrahim, de mullei." Tapi makkeda Nabi Ibrahim, "Saya tahu, ya Allah, saya tidak mampu, tapi Engkau mampu memberikan untuk saya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyako makkoto elo'mu, Ibrahim, saya panggil malaikat Jibril." Yobbi malaikat Jibril ko Puang Allah Ta'ala, "Jibril, tamako okko suruga, loko mala kapuru." Apa kapur yang itu dipakai macce, kapur? Ya, kuale, kuale. Iya. Tania tawaro, Pak. Ya, ko pakanre kapuru, tawaro mintu naingerang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Jibril, loko mala puale okko suruga." Sikawau, loi mala malaikat Jibril okko suruga puale, nalengngi Nabi Ibrahim. Apa kata Allah, "Ibrahim, iyatu pualewe okko jarimmu, loko ko tangngana tasie. Amporangngi iyatu pualewe." Masya Allah. Ternyata setelah namporangngi Nabi Ibrahim iyaro pualewe, itulah yang menjadi garam, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Passidekkana itu Nabi Ibrahim, Pak, iyatu pajjewe. Ibu, Ibu, tabe ko meloki macca anakta, anak biccu e. Tabe. Insya Allah sebelum manre anakta, Bunda, tapamimmikangngi pajje. Ya, tapi jangan pajje alusue, pajje batu-batue. De', makassarae. Tapamimmikan mui cedde tu kasi noreku e. Insya Allah, sebelum makan dan sesudah makan akan menyamai kecerdasannya Nabi Ibrahim alaihissalam. Amalkan ki, Bunda. Tabacakan salawat, insya Allah. Yang kedua, ya, keistimewaannya iyatu pajjewe, Pak. Ya, ko engka moto melo makkuraga, ko idi melo ki naracung aga, insya Allah. Barang siapa yang makan dan minum sebelum makan, tabe, Pak. Mimmi pajje, insya Allah makanan yang beracun itu tidak akan berpengaruh dalam tubuh kita. Insya Allah. Iya. Makanya ibu, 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 iyatu tasa'ta itu ko melo ki lo majelis taklim, taliseki pajje. Iya. Iya ko melo ki lo bottingnge, Bunda, liseki pajje. Iya ko melo siki manre ko bottingnge daging, mimmi jolo itu pajje. Barakka'na sidekkana Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian ini, Pak, yang sangat istimewa ini, Pak, tabe. Opa, Opa, khusus untuk idi, Pak. Ternyata keistimewaanna itu pajjewe, Pak, tabe, Pak. Opa, Opa, Opa. Tapaham mo aja, Pak? Tapaham? Oh iya. Iyaro matoa-toa ya aja na kapang, malolo-lolo na. Iya, tabe, Pak. Sebelum manre ki, Pak, tabe, tatongamu itu pajjewe. Insya Allah. Kemudian setelah makan, sebelum minum, mala seki silice. Sikabilli. Pak. Pak Imam, Pak Imam. Itu pajjewe, Pak. Iyana barakka'na pajjewe, Pak, passidekkana Nabi Ibrahim alaihissalam untuk idi. Dek. Kemudian tabe, ternyata ya ko maseta-setangengi bolata, Pak. Biasa tu jitu engka bola, niga je yasero, niga je tau-tau. Tabe, tampora bawanni setiap sudut rumah ta pajje, Pak. Aga bacana sa, cukup massalawaki. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Sebut baginda Rasulullah, juga sebut Nabiullah Ibrahim, insya Allah, Pak. Tamporangi setiap sudut itu pajje itu. Tapi aja tosi na maega. Lo gamari siki mala sipante na. Cedde na, Pak, cek. Dek. Baka tabe, Pak. Ya ko puraki mattanang-tanang, Pak. Pak. Makanya to panritata, iya ko puraki mattaneng-taneng, Pak, na de namelo nanre anutta balao. Iya, tabe, Bapak. Bapak. Iya, ko purani mangaribi, Pak, nonaki okko pitaunna galutta sudu pertama. Iya. Melo doang ko Puang Allah Taala, malam iya manni pajje, bawa manni pajje. Iya. Iya, ko puranaki melo doang ko Puang Allah Taala, taccenneki ni ro galutta. Lettu ele. Insya Allah. Insya Allah de natama tu bawie, Pak. De natama balaoe, Pak. Taccennekiwi. Wah, de memang natama bawie ku hakoro, Ustaz. Barakka'na pajjena Nabi Ibrahim, insya Allah passidekkana Nabi Ibrahim. Natulungi Puang Allah Taala, Pak, Ibu. Pallawa tolak bala itu. De, bawa-bawa moki okko tuanute sunna galungi, talengi pajje, insya Allah. Passidekkana Nabi Ibrahim alaihissalam. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oi, tellu mani menne. Ye. Nama bela mo paje jokkana. Dari langit ketujuh noi Nabitta okko langit keenam bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Makkeda Nabi Musa, "Mama, pole nakisuro tu Puang Allah Taala, pole na. Siaga apa nalengi oleh-oleh?" Naseng engka je sempajangnge. Siaga? Naseng 50 je wettu. Aga naseng Nabi Musa, "Muhammad, enrekko millau. Illau yokko Puang Allah Taala ceddena. De naulle jamai itu." Menre Nabitta, noi, makkeda Nabi Musa, "Siagani?" Naseng 45. Makkeda Nabi Musa, "Oh, enrepi. De mopa naulle jamai itu ummata ya Muhammad." Enresi, menresi Nabitta lao lisui sampai lima mani. Makkeda Nabi Musa, "Siagani Muhammad?" Naseng lima. Makkeda Nabi Musa, "Eh Muhammad, enrepo." Tapi, Pak, makkeda Nabitta, "Eh Musa, masiri na, iko na." Masiri ni Nabitta, nasaba, "Eh Musa, de nakulle menre, masiri ka." Aga naseng Nabi Musa, "Muhammad, illaui okko Puang Allah Taala siddina." Be, rio paga tau makuttue cobanna siddimi. Di? Ayo. Rio paga tau makuttue bennengi siddimi wettu nalengi Puang Allah Taala di? Makkeda Nabi Musa, "Muhammad, de naulle pigau itu ummata tu. Ummaku lagi maloppo, malampe umuru'na, na de naulle pigau itu limae." Terbukti saat ini, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Terbukti ni. Iya. Apalagi ummata ya Muhammad, alena tona biccu, dattulu, alena tona kuttu. De naulle jame Muhammad, ai. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inilah yang saya mohon kepada Allah." Iya. Makkeda, "Ya Allah, selamatkan kami bersama dengan orang-orang yang soleh dan soleha. Umatku yang melaksanakan itu, ya Musa, itulah yang akan selamat nanti di yaumil qiyamah." Makanya tabe, Pak Ibu. Intinya, iya mi'rajae adalah ise'na mi'rajae ise'na sempajangnge. Tuh. Tuh. Ise'na sempajangnge paringngerang, Pak. Ise'na paringngerangnge? Ampe kedoe, Pak. Itulah sehingga lain mendirikan sholat, lain melaksanakan sholat, lain itu, Pak. Tadi? Ayo, Bu. Lain melaksanakan sholat, lain mendirikan sholat, Bunda, di. Kalau melaksanakan sholat yang kayak nata, namu lagi itu lebih cuy lagi. Wedding melaksanakan sholat bisa, tapi mendirikan sholat inilah yang sangat luar biasa, Pak Ibu. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Jangan sampai massempajaki, massempajaki, tapi mega tabali sisala, bali bola, Bunda, di. Uparingngerangi siki. Massempajaki, massempajaki, tapi Masya Allah. Sombongnya luar biasa. Ih, borrona luar biasa. Nappa iya ko majjillo, tania na limanna napake majjillo, timunna mani. Maga siki je, yanu niga. Tania na limanna napake majjillo, timunna mani. Maga siko je. Ai, makkere-kere kami te niga si. Iyaro Yasma. Maga si. Niga je. Biasa iya ko mita ka makkunrai makkoro, Bunda, biasa kami lao doang ko Puang Allah Taala makkada, "Eh, Puang, aja tapalisu timunna, Puang." Karena kan rahasia ilahi. Masya Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Massempajakki, tabe, ternyata sholat itu penghapusan do. Orang yang sholat itu mencegah dari perbuatan keji dan, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya ko passempajangi, Bunda, matabe. Beda itu ampe-ampena to passempajangnge sibawa de'na massempajang. Iya. Iya ko engka makkunrai baine massempajang, ketaatannya kepada suami juga luar biasa. De' nengka nagerra-gerra lakkainna. Di? Bu. De' nengka nagerra-gerra lakkainna. De' to gaga ko batu-batu. Iya. Itulah cahaya sholat, Bunda. Iya. De' nawedding maloppo saddatta ko saddanna bapa'e. Bu. De' nawedding maloppo saddatta ko saddanna lakkaitta. Nia tona makkunrai makkokkoe, Masya Allah. Terlambat cedde mi lisu lakkainna. Napudangngi anakna, "Belokki dosa jero ambo mulu, cakap pakai dosa salah." Lo nakincu pintu. Engka dikasih lakkainna. Oma, de' nabukkai. Sayang, de' nabukkai. Menre-menre suarana cedde lakkainna. Eh, oh, nappani nabukka? Ki. Ola kenrosiko. Makkeda lakki. Tangkalinga ki bali bola. Ah, iko memang to. Itelpoko, itelpoko, de' muangkai, ichat ko, tacon tadi biru de' mubalas-balas. Polis ko kapang kiro salah. Oh. De' napaja mannenna. Makkeda lakkainna, "Eh, mateni lampue, tuo mopi radioe." Mannenna mopi ya. Iya. Radio solang naseng pale nakua. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Insya Allah kalau sholat memberikan cahaya dalam kehidupan kita. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Iya. Pakanjakiwi hubungatta lao ri padatta rupa tau dan juga perbaiki hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana caranya memperbaiki hubungan kepada Allah? Yakni dengan menjalankan apa yang diterima oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Isra dan Mi'raj. Inilah isinya Mi'raj, Pak Ibu. Para sarekkuammengngi, insyaallah setiap waktu ipakanjakiwi sempajang. Deh, Ibu. Ibu. Kemudian keluarga kita, tetangga kita yang belum sholat, jangan dihukum. Pak, Pak, Pak. Oh, Pak. Oh, matinro ni Bapak. Oh, Pak. Tapi, Pak, keluargata, anak-anakta yang ada di kampung ini yang tidak sholat, jangan dihukum, Pak. Wih, neraka iko tawamu. De' massempajang, jangan, Pak. Tello doangangngi, Pak. Iya. Tello doangangngi, Pak. Iya. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Eh, Puang, yang membolak-balikkan hati manusia, balikkan hatinya ini, anak-anak ini. Iya. Supaya dia beribadah kepadamu, ya Allah. Iya. Jangan sampai taseng aleta makkeda massempajang yang tama ke surga, belum tentu. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Jangan sampai taseng aleta makkeda massempajang yang tama ke surga, belum tentu. Massempajang kita, tapi berapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya? Ayo, Bu. Berapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya, aibnya? Pura ki massempajang, oh, sipulu-pulu si. Eh, ayo. Nappa iya tu ko heboh ni curitanna makkunraie, lennye tu saddanna. Sikabbi mata mani. Iya ko de'pa naheboh tu, Pak. Iya ko de'pa naheboh tu curitanna makkunraie. Eh, koko je? Pale kenro ko je? Apa lagi? Ah, aga je mal. Tapi iya ko heboh ni, Pak. Iya maneng ni monri. Di. Nasa pole ko je botting onnang? Iya pole ki. Eh, magi je? Muita moga je ro, nang ero pakeanna, bajunna Santi. Jaga sang Santi ko. Maga jette bajunna Santi, iya robonna Santi to. Anu, bawang ijo nappa iyaro rokna, rok warna pink. Pada moi pisang ijoe. Massempajang, tapi berapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya? Iya. Abu Ayyub bin Hisham, Pak, Ibu, terakhir nih, terakhir nih, Pak. Pemaliwan nih, je? Ya? Ayo, ya? Oke? Iya, ais. Iya, jadi makkoni ro pade. Iya. Ibacani doa makangnge na to manre na beppa. Dek. Iya. Tau pole pasi. Iya. Insya Allah acara Isra Mi'raj isambungi. Iya, ko iya mopa taunda. Tai, tai. Iya, pale ko tania iya taparingarangi mo ya Ustaz, makkedai tasambungi. Iyaro tau laba. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, intinya Isra Mi'raj ini adalah mari kita perbaiki kualitas salat kita, Bunda. Iya, di, insya Allah ya, ko massempajangi, barang siapa yang salat, kata Rasulullah, insya Allah, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia sampai di akhirat. Iya. Insya Allah, iya to sempajangnge, Pak, as-salatu miftahul jannah, goncinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya ko melo kita masuk suruga, satu kuncinya adalah Ustaz, massempajang subuh ka, Ustaz, massempajang asara ka, tapi de' ko massempajang mangaribi, de' ko massempajang isya. Wedding mo ka jero tama suruga, na de' je gaga goncinna jero. Oh, gonci sippo mi tu. De' memang mulle tamae. Nasaba magi, ternyata goncinna suruga, Pak, massempajang tauwe lima wettu. Iyanae najempu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko gonci sippo tabawa de', lamaritta lagi ko sippo ni goncingnge na de' melo tabukka. Begitulah juga analoginya salat, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkuani ro kapang wala siparangaranga aja nak makkutana makkeda tambai pi atau de'. Yang jelas melo nappaja. Iya. Engka ga jalangkote? Engka? Oh iya, taparessa-paressa itu jalangkote, Bunda Besti. Iya, ko makaddoni itu jalangkote, makko tu kaddona na bittiku makko kehe. Kehe. Iya. Mata dan ibu. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan insyaallah. Iya. Mudah-mudahan insyaallah mancaji paraga-raga tuda-tudatta i wenniwi. Semua kita yang hadir ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. Amin, amin ya Rabbal alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghara. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Ya. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.